Reit, helo a croeso I fideo adolygu Carlem Cymru, Bioleg Uwch Gyfrannol, henw fi Mr Davies, a heddiw fyddwn ni yn mynd trwy adolygu sgiliau maths I fiolegwyr Uwch Gyfrannol. Iawn? Yn gyntaf, swn i'n licio tynnu'ch sylw chi at yr holl adnoddau sydd ar gael ar gwefan cybac. Mae yna llwythi o stwff fan hyn, rili da, defnyddiol, dysgu cyfunol, hen bapurau mwyn trio helpu chi. Okay? Reit, creu trefnyddion gwybodaeth. So fel da ni'n mynd trwy'r fideo wan, dwi'n crybwyll yn gryf bod gennych chi pen a papur a bod chi'n nodi lawr y prif bwyntiau pethau pwysig. So bwriad hwnna ydy crynhoi'r gwybodaeth I gyd mewn un lle. Felly, unwaith mae gennych chi'r gwybodaeth I gyd mewn un lle, mae angen sicrhau bod chi'n gallu cymhwyso hwnna, felly mae angen ymarfer. Iawn? Mae'r sgiliau mathemategol mae angen llwyth o ymarfer. Iawn? Felly, unwaith da chi efo'r sgiliau, da chi angen sicrhau bod chi'n gyfarwydd efo sut I plygio nhw mewn I cwestiwn mwyn cael y marciau allan. Okay? Reita, dwi wedi cymryd yr gofynion mathemategol I gyd a dwi wedi chyncio nhw fyny mewn I 5-ish rhan. Iawn? Felly mae gennych chi rhifyddeg a cyfrifiant rhifiadol. It's basically gwneud cyfrifiadau, defnyddio rhifau. Gennych chi trin data, pethau fel graffiau. Mae gennych chi algebra yn fanna. Mae gennych chi graffiau, sut I dreifio graff, a wedyn mae gennych chi tamed bach ar geometric a trigonometric. Dydy yr fideo yma ddim yn mynd I fod yn gynhwysfawr, allai ddim mynd trwy pob peth, ond beth gynnau ydy yr highlights, rhai o'r pethau cyffredin mae myfyrwyr bioleg Uwch Gyfrannol yn ffeindio'n anodd. Felly, I ddechrau, rhifyddeg a cyfrifiant rhifiadol. Cyfrifiannell. Da chi'n cael mynd â cyfrifiannell I mewn i'r arholiad, gnewch yn siŵr bod chi yn mynd â cyfrifiannell gwyddonol efo chi, ac yn bwysicach na hynny, gnewch yn siŵr bod chi'n gwybod sut I ddreifio'ch cyfrifiannell. Iawn, dydy prynu cyfrifiannell newydd jyst cyn yr arholiad yn mynd I fod yn dda I ddim byd. Gnewch yn siŵr bod chi bod gennych chi un, da chi'n gyfarwydd efo a da chi'n gallu chwarae efo. Iawn? Hyd yn oed pan mae'n maths pen syml, iawn, swn I wastad yn gwirio efo cyfrifiannell jyst rhag ofn. Un peth sy'n hawdd iawn wneud efo cyfrifiannell ydy taro botymau, iawn, heb bod chi'n canolbwyntiau a da chi'n gallu cael rhif anghywir. Weithiau rhif sydd ddim yn gwneud synwyr, a mae myfyrwyr yn sgwennu lawr achos mae di wneud ar y cyfrifiannell, mae rai bod o'n iawn. Ond chi angen sicrhau bod be da chi'n pwnio mewn i'r cyfrifiannell yn gywir. Iawn, so mae angen gofal mawr wrth ddefnyddio'r cyfrifiannell. Reit, rhai pethau dwi wedi pigo allan o'r darn rhifyddeg, unedau. Gnewch yn siŵr bod chi'n defnyddio unedau. Dwi'n gwybod mae chathrawon chi bangio ymlaen am hyn, ond dim unedau, dim marciau. Cyfuno unedau a thrawsnewid unedau. So os da chi'n mesur dau beth, da chi angen cyfuno'r unedau o dau beth. Iawn? So os da chi'n gwneud pellter ac amser, da chi angen uned pellter, millimetres, centimetres, a hefyd da chi angen uned amser eiliadau munudau. Ffurf decol a ffurf safonol. Be di ffurf decol, be di ffurf safonol? So ffurf decol fanna ydy rhywbeth pwynt rhywbeth. Ffurf safonol ydy times 10 i'r pŵer rhywbeth. Iawn? A mae gennym ni mae gynnau sut I weithio hwnna allan mewn eiliad. Gynnau enghraifft ydy'r gair dwi'n chwilio am fan I chi. Cyfrifiadau yn ddefnyddio dau ffurf a nifer priodol o lefydd decol. Os da chi'n gallu gyrru'r cyfrifiadau'n iawn, excuse me, mae gwneud cyfrifiadau mewn ffurf safonol yn hollol iawn. Da chi jyst yn gallu pwnio fo mewn i'r cyfrifiannell a ddeitha allan. Nifer priodol o lefydd decol. Mae'n bwysig iawn bod chi'n sicrhau hwnna. Os oes gennych chi rhif, os ydy'r calculator yn pwnio allan rhif anferth efo llwyth o rifau ar ôl y llefydd decol, da chi angen gwneud penderfyniad faint o lefydd decol sydd yn addas. Iawn? Fel arfer, da chi yn defnyddio yr un nifer o lefydd decol a sy'n yn y data, neu da chi'n gallu mynd un yn fwy. A ddeith hwnna'n amlwg pan da ni'n mynd trwy rhai enghreifftiau mewn munud. Cymhareb canran a ffracsiwn. Un peth mae rhai disgyblion cael trafferth efo ydy canrannau, sut I weithio allan canran a sut I weithio a sut I trawsnewid hwnna rhwng canran a ffracsiwn. A nhw'n I ymarfer sut mae gwneud hwnna mewn munud. A wedyn am camgyfrif.
da chi angen defnyddio rhifau llawn. Iawn, so os di rhywbeth yn 4.8, defnyddiwch 5. Iawn, dyna sut mae gwneud eich amcamgyfrif. Reit ta, yn fan hyn, beth sgennau ydy tabl arwynebedd arwyneb a chyfaint organeb cubic. OK, so yn fan hyn, mae'r rhes top, lle mae hyd ochr yn 0.1, mae hyn ei gyd yn ffurf safonol. Iawn? Felly, yn fanne, be dwi eisiau i chi wneud ydy pwnio heina mewn i'ch cyfrifiannell, a dwi eisiau i chi trio trawsnewid nhw mewn i ffurf degol i fi. OK? A union un peth efo eich just yr rhif yna, iawn? So ffurf degol, ffurf safonol. Trwy wneud hwn mewn cyfrifiannell, mae hwnna'n yn gwneud o'n haws, ond os da chi yn gwneud o ar yn eich pen, iawn, mae'r rhif yma, fan hyn, hwnna ydy'r nifer o llefydd degol o dan y pwynt da chi, iawn? So, fysa hwnna'n 0.1, 2, 3, 4, 6 fanna, iawn? So, 0.1, 4, 6, iawn? Dyna'r ffordd i weithio'n allan. Iawn ta. Cymhareb, iawn? So, mae gweithio allan cymhareb, be da chi'n neud ydy rhannu efo'r rhif lleiaf. So, enghraifft, os dwi'n cymryd excuse me, os dwi'n cymryd y rhif, os dwi'n cymryd y golofn yr rhes yma, iawn? So, os dwi eisiau gweithio allan cymhareb hwn, dwi'n rhannu efo'r rhif lleiaf. Felly, 24, rhannu efo 8, maddeuwch i mi, ac wedyn 8 rhannu efo 8. So, 8 rhannu efo 8 ydy 1, 24 rhannu efo 1 ydy 3. Felly, mae'r gymhareb fanna yn 3 i 1. Iawn? Felly, os da chi'n gweithio allan cymhareb, rhannu efo'r lleiaf wastad. Iawn? Reit ta, mae gennau cwpl o bethau fan hyn i chi. So, mae gweithio allan canran cynnydd neu canran lleihad, iawn, yn eitha hawdd, mae gennych chi rhifau, da chi angen rhannu, mae canran yn rhannu rhywbeth efo'r llall, a wedyn llosi fy cant. Iawn? So, os dwi eisiau gweithio allan canran cynnydd, dwi eisiau gweithio allan faint mae di fynd fyny a rhannu efo'r gwreiddiol. Okay? So faint mae wedi mynd fyny. Rhannu efo y gwreiddiol. A dwi angen llosi hwnna efo cant. A dyna sut dwi'n gweithio allan canran cynnydd i fi. Okay? Iawn ta. So, be dwi eisiau chi wneud rwan ydy, dwi eisiau chi stopio'r fideo a dwi eisiau chi cael bash ar sut i wneud y cwestiwn yma. Okay? So, sylwch, mae gennych chi 3 rhif yn fanna, mae un yn canran, a mae 2 arall yn cyfaint. Okay? So, sylwch hwnna. So, be mae'r cwestiwn yn gofyn? So, pan mae gwaed dynol dirlawn yn cario 20 cm³ o oxygen i bob 100 ml o ddŵr. Os ydy gwaed dirlawn yn llifo mewn i cyhyr yn colli 70%, pa gyfaint o waed sy'n cael ei pa gyfaint o oxygen, sori, dylai hwnna fod. Pa gyfaint o oxygen sy'n cael ei ryddhau a pa gyfaint sydd ar ôl. Iawn? So, be mae hwnna'n gofyn basically ydy sut dwi'n gweithio allan beth ydy 70% o 20. Iawn? So, sylwch ar y 2 rhif yna. Wedyn yr ail un, 2 cube betis, 2 mm, iawn. Wedyn, pa cube fydd yn ennill y canran mas mwyaf. So mae hwnna yn cymhareb arwynebedd arwyneb i gyfaint. Reit, dwi'n mynd i gael heg, dwi eisiau i chi cael go ar heina, a wedyn na i ddangos yr atebion i chi. Okay? Reit, dyma ydy'r atebion. Okay? So 100 cm drwg, 20 cm waed. Wedi colli 70%, hynny yw 70% o 20. So, 70 rhannu efo 100, llosi efo 20, 14 cm waed. Da chi'n gallu gwneud hwnna ffordd arall, 17 rhannu efo 20, llosi efo 100. Okay? A wedyn cofiwch am yr ail ran yn y cwestiwn, faint sy'n ar ôl, so 20 minus 14 ydy 6. Iawn? Wedyn, arwyneb y cyr, yr cube yma yn y gwylod. Iawn?
A wedyn mae'r ciwb lleia fydd y mas, canran mas yn uwch oherwydd fod y gymhareb arwynebedd i gyfaint yn uwch. OK? Iawn ta. Symud ymlaen wan i trin data. OK, ffigurau ystyrlon. Beth yw ffigur ystyrlon? Reit, so mae ffigur ystyrlon yn golygu rhywbeth. Iawn? So, enghraifft, mae 5 fan hyn, mae hwnna'n golygu 5, ond fysa'r rhif sgynnau fanna gallu bod yn unrhyw beth o 4.5 i 5.4. Iawn, so di hwnna ddim yn fanwl gywir iawn. 5.dim, mae hwnna'n golygu rhywbeth, achos fysa'r rhif i fanna'n gallu bod o 4.9 i 5.1. Iawn? Mae dim pwynt 5 yn golygu rhywbeth, achos mae hwnna yn werth. Iawn? Mae hein yn golygu rhywbeth, dim pwynt dim 5. Iawn? Ond yn fan hyn, dydy hwnna ddim yn golygu rhywbeth os dwi'n mesur i 2 le degol. Iawn? So, da chi angen bod yn ymwybodol o nifer o ffigurau ystyrlon. Iawn? Mae'r ffigur yn gorfod golygu rhywbeth. Iawn ta, a wedyn eto, beth sy'n briodol nifer o lefydd degol. Okay? So, rule of thumb 2, ond mae'n gallu amrywio. Okay? Defnyddiwch, cymerwch Q o'r data sydd yn y cwestiwn yn barod. So, cymedr, iawn, adio, rhannu efo faint sy'n yna. Canolrif a modd, defnyddio hein chydig bach yn llai. So, canolrif ydy'r rhif yn y canol, y modd ydy'r rhif mwyaf cyffredin. Okay? Gwiriwch efo cyfrifiannell, unwaith eto, byddwch yn ofalus, peidiwch just pynsio rhif y mewn, iawn, byddwch yn ofalus. Wedyn llunio table, okay? Sicrhau bod yna penawdau disgrifiadol addas efo unedau, taclus mewn trefn efo cyfrifiadau cywir. Okay? Unwaith eto, dibynnwch ar y cyfrifiannell yna yn fanwl gywir. Tebygolrwydd y samplu, dwi'n mynd i beidio mynd dros hwnna. Mae tebygolrwydd y samplu yn mynd i ddod fyny yn uned 2.1, iawn, sef yr uned baiamrywiaeth. Cydberthyniad data, sut i ddisgrifio graff. Mae lot o bobl yn gwneud hwn yn arwynebol, a dyn nhw ddim yn mynd lawr i fanylder o sut i wneud. Okay? So beth da ni'n mynd i wneud rwan ydy, da ni'n mynd i gael ychydig bach mae gen i ddau beth arall i ddweud, a wedyn da ni'n mynd i trio ychydig bach o enghreifftiau. So, profion ystadegol. Gwiriad safonol amrediad. So, dewis prawf ystadegol cywir, mewnbynnu gwerthu hafaliad, plygio heina mewn, mae hwnna'n bit, mae rai bobl yn ffeindio'n sgeri, ond dio ddim yn anodd. A wedyn dwi'n mynd i sôn am algebra yn yr benod nesaf. Cyfeiliornad canrannol, percentage error, gweithio allan ansicrwydd. So, hwnna ydy manwl gwyrdeb, neu rhaniad ar yr teclyn da chi'n ddefnyddio, rhannu efo'r mesuriad lle os efo cant. So, hwnna ydy'ch ansicrwydd neu y cyfeiliornad canrannol. Okay? Mae hwnna jyst y mater o plygio rhifau mewn i hafaliad. So, da ni'n gael go bach wan ar cwpl o gwestiynau. Reit, so, dwi eisiau i chi stopio'r fideo, a dwi eisiau i chi trio cael go ar cywiro y tabl yna. Be sy'n bod efo'r tabl yna? OK? So, stopiwch y fideo a na i ddangos yr stepion i chi mewn eiliad. OK, so dyma i chi be dwi wedi meddwl sydd yn bod efo y data yma. Iawn? So, mae hwn, fan hyn, fwy o lefydd degol na sy'n y data fanna. Iawn, di hwnna ddim i fod na. Okay? Hwn, ddim digon o lefydd degol, so pwynt dim y fanna. Okay? Rhai ohonoch chi hefyd falle wedi sylwi ar yr rhan yna. Iawn? So, sicrhewch bod chi yn gwneud o i'r un nifer o lefydd degol a sydd yn y data. Iawn? Reita. So, unwaith eto, da ni'n mynd i gael baswan ar disgrifio ac egluro siap y graff. Okay? So, cofiwch mae gennych chi newid un dibynnol, newid un annibynnol, iawn? So, stopiwch y fideo, dydwch beth disgrifio ydy say what you see. Be mae'r llinell yn wneud pryd mae'n wneud o. Iawn? Ac egluro ydy dweud pam. So, stopiwch y fideo wan, a wedyn awn ni trwy cwpl o pwyntiau ynglyn â sut mae gwella'ch ateb chi. Okay? Felly, dyma 5 pwynt pan da chi'n sôn am
graffiau. Okay? Da chi isio cysylltu y newidyn annibynnol efo'r newidyn dibynnol. Felly, yn yr achos yma, wrth i amser cynyddu, mae cyfaint y cynnyrch yn cynyddu. Iawn? Dyna di'r tuedd gyffredinol. Wrth i hwn mynd fyny, mae hwn yn mynd fyny. Okay? Cydberthyniad positif, so mae'n mynd fyny, di'r llinell ddim yn mynd lawr. Okay? Wedyn, bach mwy o fanylder, mae o'n gyflym iawn rhwng dim a 75. Ja? Mae'r llinell yma'n rili serth. Ar ôl 75, mae'n fflatio allan chydig bach. Okay? Cyfradd llai neu cymharol cyson ar ôl 75, a wedyn defnyddio data i gefnogi, ie? So, da chi'n gallu dweud, cyfradd uchel iawn rhwng dim a 75, mae di cynyddu o 8 uned, neu be bynnag ydi o, ac wedyn uwch ben 75, mae o'n di cynyddu 1 uned. Iawn? Peidiwch â sôn am y llinell, mae'r llinell yn hwn, mae'r llinell yn llall. Da chi eisiau sôn am y newid yna, wrth i'r newidyn yma wneud hwn, mae'r newidyn dibynnol, mae'r cyfaint yn gwneud hwnna llall. Okay? A peidiwch â dweud R45 oedd o'n hwn, R60 oedd o'n hwn. Yeah? Rhwng dim a 75 oedd o yn. Iawn? So dyna ydy lot o, mae lot o bobl yn dweud pethau fel mae'r llinell yn mynd fyny. Iawn? Mae'n hawdd iawn sgwennu ateb arwynebol fan hyn. Iawn? Os da chi'n dilyn y 5 pwynt yna, da chi'n mynd i gael ateb lot mwy manwl. Okay, mae Sian yn canfod bod graddfa tiwb a'r tiwb capillary yn plus o minus 1.1. Mae'n mesur yr amser mae swigan yn cymryd i deithio pellter, 50mm rhyb tiwb, cyfeiliornad canrannol. So, na i stopio'r fideo, a da chi'n gallu gweithio hwnna allan. Cofiwch, manwl gwyrdeb rhannu efo pellter times 100. Okay? Cymwch bash bach ar hwnna, a wedyn ei ddangos yr ateb i chi. Okay, so manwl gwyrdeb 1 rhannu efo 50, sef hyd y tiwb, tras efo 100, 200. Felly mae cyfeiliornad canrannol hwn yn 200. Okay? Iawn ta. Sydyn iawn symud ymlaen i algebra. Okay? So mae hwn yn codi chwys o oer ar lot o bobl. So, deall be mae hein yn feddwl. So, yn hafal i, mae hwn yn hafal i rhywbeth arall. Mae beth sy'n ar ochr yma yn hafal i beth sy'n ar ochr yma. Mae hwnna yn llai na neu mwy na. Yeah? Os di rhywbeth ochr yma, mae hwnna yn fwy na beth sy'n ar ochr yna. Os di rhywbeth ochr yma, mae'n lot yn fwy na beth sy'n ar ochr yna. Iawn? Mae hwn yn golygu bod dau rif mewn cyfrannedd o'i gilydd. So wrth i hwn symud, mae hwnna'n symud fyny. A mae hwn yn golygu tua. Okay? Dyn nhw'n mynd rhy keen ar hwnna. Mae nhw'n licio i sein hafal sydd sy'n mae hwn yn golygu hwn. Newid testyn hafaliad. Okay? So mae gallu newid testyn hafaliad neu dewis be di'r peth cywir da chi isio cyfrifo, yn gallu bod yn anodd. Ddim gymaint os da chi'n gallu cael o mewn i triongl hafaliad. Okay? So hwn ydy'r triongl ar gyfer y microscope, yeah? I ydy image, y lluniad, A ydy actual, y gwir maint, a M ydy magnification, y chwyddhad. So os da chi eisiau gweithio allan beth i actual maint rhywbeth, da chi'n cyfro hwnna, a beth gennych chi ydy E dros M. So image rhannu magnification ydy actual size. Iawn, dyna sef y gweithio hwnna allan. Os dwi eisiau gweithio allan beth i magnification, dwi'n cyfro'r M, a beth gen i ar ôl ydy E dros A. So image, maint y lluniad, rhannu efo actual gwir faint. Okay? Ac os dwi eisiau gweithio allan beth i maint y llun, swn i'n gallu gwneud hwnna, neu swn i jyst yn gallu iwsio premesur. Okay? Cofiwch pan da chi yn iwsio premesur, mae eisiau trosio mewn i'r unedau cywir. Yeah? So mae 1 millimeter yn 1000 micrometer. Datrys hafaliadau algebraidd, ysgrifennu hafaliad mewnbynnu gwerthoedd a cyfrifo ateb. Okay? So, da chi'n sgwennu'r hafaliad allan, da chi'n sgwennu'r gwerthoedd mewn i'r hafaliad a wedyn cyfrifo ateb. Okay? Hyd yn oed os da chi ddim yn mynd i gyfrifo fo, mae werth jyst sgwennu'r gwerthoedd allan mewn i'r hafaliad. Mae hwnna werth rhywbeth i chi. Okay? Reit, so fan hyn, cwestiwn cyflym ynglyn â cyfrifo chwyddhad llun delwedd. Okay, so mae bacteria isa 0.4 centimetres, nid millimetres. Maint y llun yw 20 millimetres, beth yw chwyddhad y llun?
Iawn, so dwi eisiau chwyddhad llun, dwi eisiau gweithio allan beth i M, so dwi eisiau I rhannu A. Iawn, so dwi'n mynd i stopio'r fideo wan, dwi eisiau chi weithio hwnna allan i mi os gwelwch yn dda. Reit, dyma ni ateb, so hafaliad amnewid cyfrifo, so chwyddhad ydy llun rhannu gwir faint, so llun ydy 20 mm, a mae 0.04 cm, 0.0 mm, iawn? Felly mae'r chwyddhad yn 500. Okay? So, cofiwch, dwi wedi bod yn bang ymlaen am unedau, dos na unedau ar gyfer chwyddhad, iawn? Just x 500. Ydy o'n gwneud synwyr bod y llun yna 500 gwaith yn fwy na'r bacteria? Yndi, mae o'n dydi. Yeah? Mae'r llun yn fwy na'r bacteria, obviously. Okay? Reit, dyna mynd i drio un arall o heina wan. Okay? So mae eliffantod yn gallu tyfu at 4 metr, cyfrif chwyddhad y llun isod. So, be ydy'r hafaliad? Am newid yr rhifau mewn, gwnewch eich cyfrifo os gwelwch yn dda. Stopiwch y fideo, gweithiwch allan, a na i ddatgelu'r ateb mewn eiliad i chi. Okay, chwyddhad, llun minus gwir faint, so mae'r llun yn 20 mm. Mae 4 metr yn 4,000 mm. A wedyn mae cyfrifiannau fi di sbitio allan 5 times 10 to the minus 3. So mae hwnna'n deud fi bod chwyddhad y llun yma yn 0.005 gwaith. Mae hwnna'n deud fi bod llun yn llai na'r peth gwir, dydy. Di hwnna'n neud synwyr? Iawn? Just checiwch, iawn, a mae werth gwneud hwn efo pob ateb rhifyddol da chi'n neud. Just checiwch, ydy hwn yn neud synwyr? Yeah? Ydy o'n aroglin iawn? Yeah? Ydy o in the right ballpark? So ni'n dod allan efo rhif fel hyn o like 40, wel, di'r llun ddim 40 gwaith yn fwy na eliffant go iawn nac di. Okay? So just gnewch yn siŵr bod chi'n ymwybodol o hwnna. Reita, so dyma di'r bit sy'n codi chwys ar lot o bobl, ydy yr amnewid gwerthoedd mewn i hafaliad. Okay? So yr un maen nhw'n gofyn am, iawn, a'r un oedd sy'n cael i ddefnyddio weithiau, ydy gwiriad safonol ac amrywiant. Okay, so be mae hwn yn mesur ydy amrywiant gwerthoedd i ffwrdd o cymedr. So, y mwyaf di'r rhif, y mwyaf o amrywiad sydd mewn, yeah? So amrediad mwy. Weithiau pan da chi'n tynnu bariau amrediad a pan da chi ar siart bar, iawn, a da chi'n plotio pwynt lle, wel, a weithiau ar graff llinell hefyd. So da chi'n plotio'r pwynt sef y cymedr, a wedyn mae gennych chi gwerth yr uchafswm a'r isafswm. Iawn? A wedyn, os di'r bar yna yn fach, mae'ch data chi yn fwy dibynadwy, mae'n fwy ailadroddadwy, achos mae'n agosach at y cymedr. Os oes gennych chi bar hir, mae hwnna'n golygu bod o'n llai ailadroddadwy. Iawn? Bod yna amrywiant mwy. So mae hwnna'n mesur o amrywiant y data. Okay? So bar hir, amrywiant mwy, llai dibynadwy, amrywiant llai, bar llai. Okay? A mae hwn yn ffordd o rhoi gwerth rhifyddol ar hwnna. Okay. So, yn fan hyn, mae mu fanna yn golygu'r cymedr, mae x yn golygu gwerth y data, mae sigma yn golygu cyfanswm, ac mae'r theta yna yn golygu gwiriad safonol. Okay? N ydy nifer yr sample da chi'n gymryd. Okay? Mi fydd y gwerthoedd yna, mi fydd hwnna wedi sgwennu yn y cwestiwn. Yeah? So, beth ydy x, sbiwch, beth ydy u, sbiwch. Okay? Reit, so, fan hyn, beth gennau ydy gwerthoedd bys canol, a wedyn mae gennau'r cymedr ar y gwylod, sef 9. Wedyn, gwiriad o'r cymedr, iawn? So, cymedr minus x. Wedyn gwiriad o'r cymedr wedi sgwario, iawn? So, be dwi wedi wneud fan hyn? Mae hwn yn really syml. Hwn ydy just y data. Hwn ydy'r cymedr, so adyn nhw gyd a rhannu efo faint sydd yna, 8. Gwiriad o'r cymedr ydy hwnna, tynnu hwnna. Iawn? So, 8 tynnu 9, 1. Iawn? 9 tynnu 10, minus 1. Okay? 9 tynnu 12, 12 tynnu 9, sorry, 9 tynnu 12, minus 3. Okay? So, dyna ydy hwnna, y golofn yna, y golofn yma, iawn, ydy'r rhan
yma o fewn y cronfachau. So hwnna dyn ni gweithio allan gyntaf. Gwiriad yr cymedr wedi sgwario. Okay, so dwi'n sgwario pob un o heina unwaith eto, guys. Dim byd dychrynllyd, da chi jyst angen mynd trwyddo fo yn ofalus bach, gwneud pob un rhif fesul 1. Okay, wedi sgwario, so hwnna ydy'r bit yna. So os dwi'n adio heina gyd i fyny, 24, so dwi wedi gweithio allan bod hwnna yn 24. Iawn? Wedyn, rhannu efo n, so mae gen i 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 ohonyn nhw. So, 24 rhannu efo 10. Ac wedyn ail isradd hwnna. So, fel dwi'n deud, guys, da chi angen sicrhau bod chi'n gwybod lle mae'r botymau sgwario, lle mae'r botymau ail isradd ar eich cyfrifiannell. OK? Iawn. So, dwi eisiau chi stopio'r fideo wan, cael bash bach ar hwnna, mewnbynnu rhifau, a gweithio allan be di gwiriad safonol. OK? A dyna ni, guys. OK, so 24, nes i ddeitha chi, a wedyn rhannu efo 10, achos mae'n 10 gwerth, 2.4, ail isradd 2.4 yn 1.55. Iawn, so dyna ydy'r gwiriad safonol yn yn achos ni fan hyn. OK? Mae defnyddio be mae'r rhif yna'n golygu, fysa rhaid chi gael rhif i gymharu hwnna'n erbyn. Esgusodwch chi mwyn gwneud casgliad ynglyn â'r data. OK? Iawn te, graffiau. So, llunio graff, pethau syml. Echelin X, neu wedyn annibynnol. Echelin Y, neu wedyn dibynnol. Labelu'r echelinau, unedau, graddfa call, maint, unffurf, tarddiad. OK? So, maint, mwy na hanner y tudalen. Unffurf, mae'r graddfa gorbod yn unffurf. Yeah? Gorbod yn 246, neu 369, neu 5, 10, 15. Iawn? A hefyd, da chi yn gorfod cael gwerth ar y tarddiad. OK? Diolch yn gorfod bod yn dim, ond mae rai chi gael rhywbeth ar lle mae'r llinell yna'n croesi. Plotio cywir, unwaith eto, dim byd yn anodd am hwnna, ond da chi angen sicrhau bod chi yn gywir. A wedyn llinell addas, fel arfer yn biol, da mae o'n dot to dot. Iawn? So, trosi rhwng ffurfiad graffigol rhiffiadol algebraidd, darllen off y graff. Iawn? Lle mae'r llinell yn golygu. Okay? Algebraidd wedyn mewnbynnu rhifau ar mewnbynnu rhifau mewn i'r hafaliad. OK. Yn hafolu mx plus c, mae hwnna'n egluro perthynas llinol. OK? So m ydy'r graddiant, basically pa mor serth ydy'r llinell. C ydy'r rhyngdoriad ar yr echelin y. Y ydy gwerth y, ac m ydy, ag x ydy gwerth x. Iawn? So mae hwnna'n basically, da chi'n gallu rhagfynegu llefydd pwynt trwy defnyddio hwnna os di'n berthynas llinell syth. Iawn? Os da chi'n plotio cyfradd rhywbeth, iawn? So ploto 1 rhannu efo gwerth, 1 rhannu efo amser, da chi'n cael perthynas llinell syth fanna. Iawn? A da chi'n gallu egluro neu da chi'n gallu extrapolatio o'n hwnna trwy defnyddio y equals mx plus c. Iawn? Reit, cyfrifo cyfradd. So, mae cyfraddau yn gallu bod yn anodd, mae cyfradd yn rhywbeth dros amser. So, be da chi'n neud o fanna ydy newid dros y cyfnod y, so da chi'n darllen beth yw'r cyfnod allan o y, a wedyn da chi'n rhannu hwnna efo'r newid yn x sydd fel arfer yn amser. Mae hwn yn wir efo llinell syth, ond efo cromlin fyddwch chi angen ffurfio tangiad. Okay? So, os awn ni fan hyn wan, so, mae darllen rhyngdoriad, mae hwnna yn gymharol hawdd, okay? So da chi'n darllen fyny o, okay? Beth oedd y cyfradd ar, 15, darllen fyny, darllen o draws. Okay? Cyfrifo gwahaniaeth rhywbeth, okay? So mae'n 4 rhif yn involved fan hyn, does? Beth yw'r gwahaniaeth cyfradd neu beth yw'r gwahaniaeth cyfain rhwng 50 a 30? Rhwng 15 a 30, so 15, 30, da chi wedyn, rhif yna, fyny at fanna, draws, beth yw'r gwahaniaeth rhwng y ddau rhif yma. Hawdd neis hwnna. Peidiwch bod ofn rhoid llinellau ar y graff. Mae hwnna yn helpu. Canran cynnydd, canran lleihad, fel dwi'n dweud, mae hwnna'n eitha hawdd. Faint mae di newid rhannu efo'r gwreiddiol. Iawn, so yn achos ni fan hyn, mae di mynd fyny 2, rhannu efo'r gwreiddiol 4, 2 rhannu efo 4, 1.5,
lle os di fy 100 yn gwneud 50. Cyfradd, iawn, so cyfradd fan hyn ydy, so os di o'n llinell syth, fan hyn, so deud mae o 105 tan 120, iawn. Os di'r llinell yn syth, faint mae di mynd fyny o fanne i fanne, iawn, so gwerth o fanne, hwnna, gwerth yna, rhannu efo faint mae di mynd fyny, a mae faint mae di mynd fyny fanne yn braidd ddim. Os di o'n gromlin fel hyn, da chi eisiau ffurfio tangiad, okay? So mae tangiad yn llinell sydd just yn taro lle da chi angen, ac yn amlwg da chi'n mynd i wneud efo premesydd yn dydych, ie? Be da chi'n neud ydy, os di o'n, so rhwng, steu bod fi eisiau ffeindio allan beth yw'r cyfradd ar 50, iawn? Dwi'n ffurfio tangiad lle mae'r llinell just yn taro 50, a wedyn dwi'n cysylltu y pwyntiau yma fel yna, a wedyn mae gennau be di X rhannu o be di Y. Iawn? So dyna sut dwi'n gweithio allan be di tangiad. Reit, ac yn sydyn iawn i orffen, trigonometreg, okay? So cyfrifo cylcheddau, cyfeintiau, arwynebau ac arwynebedd siapau cyflym. Okay. So fan hyn, da chi'n mynd i gael yr hafaliad, okay? So fel dwi'n dweud, mae gennych chi yr hafaliad wedi sgwennu yn fan hyn, a mae o'n mater o just plygio'r rhifau mewn, okay? So pan da chi'n gwneud hwn, iawn, so deud bod ni'n mynd i wneud ciwb wan, so hyd ochr y ciwb yn 2, so hyd y ciwb yn 2, achos bod o'n ciwb, so os efo 2, 6 ochr times 6. Os da chi'n gwneud o allan fel yna, iawn, sgwennu o allan fel yna, a wedyn pynsio hwnna mewn i'ch cyfrifiannell, equals, wedyn da chi'n cael yr ateb, a mae'r ateb da chi'n sgwennu fanna. Okay? Dwi'n gwybod mae'n boen i sgwennu'r stwff yma allan, ond mae o werth marcu chi os da chi ddim yn cyfrifo'n gywir, os da chi ddim yn mathemategydd hyderus. Okay? So, dwi'n mynd i stopio fanna, a dwi'n mynd i adael i chi cael bash ar y cwestiynau yna, a wedyn, unwaith eto, na i ddatgelu'r atebion cywir, a wedyn newn ni symud ymlaen. Okay? So, dyna yr atebion cywir yn fanna. Okay? So, fel dwi wedi dweud, hyd times lle times 6 equals 24 fan hyn. 4, pi, da chi'n gallu pwyso'r botwm pi ar eich cyfrifiannell, neu mae pi yn 3.14. Lluosi efo sgwar, so radiws y sfer, radiws yn diameter rhannu efo 2. Yes, diameter ydy'r pellter reit ar draws, radiws ydy hanner y pellter ar draws. Wedyn, cylinder. 2 times pi times r times l, l ydy length, so l ydy 3 yn fanna, so 2. Maddeuwch i mi. So, 2 times pi neu 3.14, unwaith eto, gnewch ar y cyfrifiannell. Lluosi fo radiws sef 1, lluosi fo hyd sef 3. Iawn? Mae o just yn mater o plygio nhw mewn i'ch cyfrifiannell chi, okay? Sgwennwch yr hafaliad allan a wedyn plygiwch y rhifau mewn. Okay? Iawn ta. Di hwnna ddim o bell ffordd yn gyfanrwydd, okay? Mae hwnna'n whistle stop to a rhai pethau eitha sylfaenol, mae rhai myfyrwyr yn cael yn anghywir. Okay? Y peth pwysicaf ydy ymarfer y sgiliau. Dwi'n gwybod pan da chi'n gweld cwestiwn maths, mae'n hawdd iawn mynd, o na, dwi'n mynd i drio, dwi wastad yn gael yn wrong, ond wir, iawn, gnewch yn siŵr bod eich cyfrifiannell chi'n gweithio, o chi'n dall sydd i ddreifio'ch cyfrifiannell chi, a wedyn da chi'n gallu o leia cael rhywbeth allan ohono fo. Okay? Dydy lot o gwaith maths yn bioleg ddim yn gymleth, ond mae o yn, mae angen lefel uchel o cyfrifo. Iawn, mae angen bod yn ofalus iawn o fo. Okay? Iawn ta. So, gwiriwch efo'ch athrawon bod chi'n neud y dull yn iawn. Wedyn mae eisiau ymarfer cwestiynau. Iawn, ymarfer. Dyna di'r unig ffordd da chi'n mynd i gallu gwella'r sgiliau yma. Okay? Iawn ta. Diolch yn fawr. Gweithiwch yn galed a pob lwc yn eich aroliadau.